o łokciach, abzacach i roztoczaniu przyroków. Tak ci mnie jakoś Teroski ostatnio na podzim chyciło, co by sztyć szkryflać o latach, w które już dawno nam śmietli, w które przefurgli ci kajsik tak między palcyskuma i to anich my się pozdali. I tak mi się to poskładało, co księgiem bają, jamrowo, jak też to ten czas gibko fyrlo, jak podany jest na rzeka, w toro płynie, jak to, no hopy, mamy księgiem z górki. Ale trafiło jak w internetu na jedna zwiekowana już kamratka Adela, ta Gosia miarkuje, w toroju zaś nie zaziero do zadku i no dur jednym księgiem się raduje tym, co jest naokoło. Można też Teroski spróbuje powiedzieć po naszemu to, co ona naszkryplała była kiedyś na swoim internetowym blogu. Osiewanie przyroków i szarmu babeczkom najlepszy wylasuje w landszafcie górskim albo na płochcie. W każdym razie na wyciągnięcie gracy muszą być roztocza, takie wiecie prykolowe pajęczuki, albo gryfniste ruskie bunkry na lajtungu Mołotowa, w której idzie natrafić w roztoczu wschodnim, lebo też w sytuacji kajrola grona skórek albo hopski napletek, w której przecąż też ma ten naskórek, który jest strokachnym maszkytem dla tych prykolowych pajęczuków. Jednakowoż w jednym drugim cupalu rachują się na ostatku srogie abzace, które babsko łysta szlachetnie szlangują i sprawiają, że płochta na prykolu stało się rynbaną, na wtorej nierozł odbyło się WKKW, znaczy się wszechstronny konkurs konia wierzchowego. Ku temu jeszcze baby ościewają swój przyrok do kupy z innymi, bo też ze tulmy asystentek i sekretarek najlepszy wybicie bezsrogie abzace, szpana szłapy i prosty sznit na sztrymfach, w który idzie na pozdel szłapy. Odpięty do ćmoka półżytków, jaki dowód cień knap kiecki. Przyroki najbardziej rajcownie osiewającej abzacowe wdzięki babeczki chytają we łokam żyku prezesy, dyrektory, kierowniki, wejan kornej cichości zaplecza, szpajchra lejamtu, jesteś ci rajcowanie, medikowane, bez fachowych arbajterów, a nie skorzy przedstawiane we fantazjach na łączo z kontaktu i kuplowanie się z Erną, albo jakąś inszą Maryjką na piaskatej zoni. Wiemy naisto co się o tym, pisze nasza Adela, bo mój przyjaciel Władek lat 94 zaskoczył mnie swoją prośbą. Adela, a ty łobuj się ty te twoje gryfne szczewiki na srogim abzacu. A co żeś ty jaki, na jakiego pierona? Bo tak bardzo intensywnie osiewasz ten swój rajc i szarm. Ale to doskwiernie, daj pokój, chłopie, lat 94. Przecież nie po to ostopierzołek się łokciami, dyć by cię trzygodać i do ostatka szafnąć, co byś Teroski miała muki i jawki mi śmigała. Snadną rzeczą zmachlowała Władkowi lat 94 krach i srogochaja, bo tak przecież żaden dżentelmen, żaden kawalier się nie zachowuje na płochcie we prykolu, rządziła dalszy Adela. I chociaż już dawno straciła złudzenia, markierą co do szumnoty, Władka lat 94 we każdodniowym obyciu, to dydzisz mnie to sztejc szteruje. W każdym bądź razie Władek lat 94 dał mi też przyjść na to i że choć co by richtig szafnąć korporacyjno baba na srogich abzacach, choć musi się pezło stopierzać, łokieć szmajchlerza, a sztyfikanta ma być twardy, żelazny i nieugnyty, zatopiać się musi we szpeku konkurenta, z nienogła wylazować bokiem i razinku musi on zawsze być przytomny. Łokieć ważny jest też na prykolowej płochcie, bo przecąż rącz baba jest już na tych abzacach. To przynależy się, co by w rewanżu hop był festelnie wizgierny ku temu srogi gipcuk.
No i naszej Adeli dzisiaj się udało, miała mazes. Władek, lot 94, łobuszczewiki na srogich abzacach. Wspominał Eugen z Pnioków.